Kaulâ dhân potra-potrè kamantan ampon siap. Kawâjibhân bhâdhân kaulâ sareng Ida Kendil, kong-langkong Ka' Supri, ka'dinto bhâkal ngonè'è bhâkona teppa'èpon. Stop dhimèn. Kator bhâkona Yoga Putri Kedades. Bâdâna potra-potrè kamantan bhâdhi alomampa, tapèpon asandhing potra-potrè kamantan, jhâlânèpon èngghi ka'dinto tadâ' laèn Angling Sukawati. Nèko pangantan pon jhâjhâr duwâ', pon jhâjhâr duwâ'. Rèng seppona ngabâs dhika, èkarasana cè' sennengnga, cè' sennengnga. Maddhâ' jhâlânna laon-laon, dhu, laon-laon, ghi-naghi. Tèngatana ma' palang alabu. Èkasenneng bilâ pon along-polong. Jhânjhi sabbhân pon tèbâ ongghu. Jhânjhi sabbhân pon tèbâ ongghu. Bâ' pasèra la bhâlâ sè ta' bhunga'a, pasèra sè ta' sennengnga bilâ ngabâs ana' sè duwâ' ta' ènggi la bhâlâ. Saghunong bhungana ana', sasat karobbhuwân ghunong mènyan, bu-dhâbuwân kajhânjhina pon padâ enga'. Ngaènga'è jhânjhi sè sabbhân, jhânjhi sè sabbhân. Rèng seppo nènè' asèra bhunga, bilâ ngabâs dhikana padâ ajhâr-jhâjhâr dina'-kina'. Ter dhâddhiyâ sampornana, sampornana. Ter padâ'â odi' lomanjhâr, odi' lomanjhâr. Saka'dinto hadirin, para bapak jhughân para èbhu. Ampon kaoladhân bâdâèpon ana' Adiyanto jhughân Mawarsi. Ka'dinto sè bhâdhi ètèmbhâng tapèpon èssaghi. Niyat tapèpon hajhât dâri sè molja Sari'u jhughân Mbak Maskida. Kong-langkong pihak bhisan Ka'eddu jhughân Marwani. Kator mongghu dâ' sadhâjâ pihak famili, ka'dinto mènangka acara tèmbhâng lakè'an sèngghâna soddhi kaangghuy aparèng tandhâ tarèsto ngèrèng èghâl ghilirân bisaos, marghâna syutingèpon nyoprè saè, marghâna ka'dinto bhâdhi diabadikan. Sakalangkong. Kator, Ka' Supri, kabidhi. Ana' bulâ Adiyanto. Jhughân ana' Mawarsi. Dikasa nonto ghi'-naghi' ètèmanga. Sè èkennèng koca' ètèmang, èkèjhungè ana' bulâ Adiyanto. Èkèjhungè. Nekka'aghiyâ eppa' emma'na nèko niyaddhâ sanonto dhika marghâ pon apangantan. Bâs dhikana pon èpajhâjhâr, sartana dhika pon padhâ rokon ghi'-naghi'. Eppa' emma' Sakalangkong jembhâr Adiyanto, bilâ sanonto dhika, along-polong padâ rokon, padâ rokon, kina-kina. Bâkto sanonto ngabâs dhika padâ rokon, kina. Arassa tanto arassa, Cong. Apa' emma' tanto arassa. Apa' emma' na' tantona padâ arassa. Andi' niyat bilâ pon tekka mawarsi, bilâ pon tekka. Èkaniyat karè sataon, du, sanonto pon tekka. Sanonto dhika na' pon padâ dibâsa napè polè dâ' ketika mawarsi ngastètè dhika tè-ngatè kina-ki. Sanonto dhika pon andi' lakè ana' bulâ. Pangastètè, pangastètè, na'. Marghâ dhika pon andi' lakè mawarsi. Dhâddhi kapatoro' oca', na'. Dâ' ka sè lakè, sè lakè kennèng koca' Pangèran katon ana' bulâ. Madhâddhi kapatoro' oca', patoro' oca', kina-ki. Mon dhika pas toro' oca' mawarsi, tanto dhâddhi dhika na'-kana' sè teppa' ana' bulâ. Èkoca' dhika rèng bhâbhâkal, kina-ki. Napè polè, jhâ' langgar dhika dâ' eppa' emma'na. Ollè salamet dhika odi' è dhunnya, kantos akhèrat, kantos akhèrat. Adiyanto jhughân mawarsi, èkoca' dhika ghi' bhâbhâkalanna, terros sampè' akakabinan ana' bulâ. Sè kaduwâ ro'-toro' oca' kina-ki. Kina-ki bhâbhâkalan ana' bulâ. Dhika tor-toro' oca'. Wa' Ka' Mujib jhughân pon ngèrèm Ka' Muhammad sakalangkong pangèstona. Ter kantos dhika lakè binè. Ollè samporna dhika eppa' emma'na, eppa' emma'na. Ka' Sari tanto arassa adhu, bilâ maski rowa marwali. Memang, memang, memang betul. Sabisan akompol bhunga, sennengnga sè sapolo-sapolo. Sabâlâ nèko pon padâ kompak, na', nandhâ'aghi pon ngèstowaghi. Ajhâjhâr padâ ajhâjhâr. jhâjhârânna. Akalambhi ngala' sè mèra, sabâlâ jembhâr padâ jembhâr. Sè èkajhânjhi sè kaduwâ ter padâ nèserra. Sari. Bilâ mara anèka, bhikana pon padâ rokon, padâ rokon. Pa' Kalèbun Haji Pat orèng ngala' dâ'-adâ', marghâna ghi' ngalèya Adi Putra. Sakalangkong Pa' Kalèbun paparèngnga, ter padâ mangkè samporna kalèro kaulâ nyo'on sapora Pa' Kalèbun. Sè èkajhânjhi molaè lambâ', pottra sè duwâ' ter pastèya, pastèya. Astawi ka'ripot padâ ongghâ ayana lèya mabâli tèngka, duwâ putri semmar mèsem. Arowa dhâddhi sèttong putri kennèng. Nèko Pa' Samuna dhika pon ongghâ jhughân, Na'. Anèko pon padâ ngèrèng. Bilâ ngabâs, Na', sadhâjâ pala anèka pon padâ ngèrèm ghi-naghi. Nandhâ'aghi èsto kadhikana rowa Mamat Situbay jhughân Imam Brawijaya. Karowa pon ongghâ jhughân. Bilâ ongghâ ghânèka pèssèna èsolor, ngèstowaghi dâ' Adiyanto, dâ' Adiyanto. Pa' sakèng sa'at dhika ghi-naghi, sa'at dhika. Saresta sa'at nèka pèngaro pangantana pon toro' oca'. Pamèntana dhika pon ètarati, Na', pon ètarati, ta' èngghi odi'. Nèka bhâsana pon ngèrèm jhughân. Sanonto èbuktèyaghi rèk sepponana pon ta' andi' otang jhânjhi, marghâ niyatta pon èkabuli. Sakalangkong pangèstoèpon Haji Jauhari, Ka' Ali, Ka' Hasan. Panjhennengngan pon ngèstowaghi dâ' ka ana' Adiyanto. Samangkèn pon padâ samporna. Rèk seppona dâri bhungana, na', ghânèka nyampèngè dhika. Aji Batur, anèka pon marè ngèrèm. Ghânèka èkoca' bhâbhâkalan, bhâbhâkalan terros sampè' akakabinan. Wa' Ka' Asan labân Ka' Edi pon padâ. Sambungaghi, du'aaghi, ta' Haji Kahor, ana' sè duwâ', terbâdâ jhudhu pastè, jhudhu pastè. Sanajjhâna dhika ghi' bhâbhâkalan Adiyanto. Sanonto pon èkarajâi. Mawar sing napè hajhâddhâ pon ètekkanè, èmadhâtengngaghi Putri Kendhedhes. Wa' Sotinga Semmar mèsem, mèsem. Ènengghâ'aghi Putri Kendhedhes, wa' Sotinga Semmar mèsem. Duwâ' salèra. Rowa èson duwâ' putri, panggung tayub tantona sè idhâ' kendhel, kendhel. Sakalangkong pangèstona Rama Irsun Sa'rawi, pangèstona. Ka' Sari, oh, tor ta' kèra rèpot, ngarajâi dhika bânnè kèng kabânnya'an pèssè-pèssè. Ngarjâi dhikana bânnè kabânnya'an pèssè pina'ghi. Coma sakèng Adiyanto, terro noro' apatona bâlâ tatangghâ. Najjhân ta' andi' dhika pagghun èpadhâtengngaghi Putri Kendhedhes. Bân mawar sè terbâdâ jhudhu pastè-pastè. Lè-bâlâna pon dâteng kabbhi, nandhâ'aghi padâ èstona. Papagghun dhika sè cekka' jhânjhi. Terbâdâ dhika ma' jhudhuwânna, jhudhuwânna. Rowa paksara pon marèng-ngèrèng. Adâ'aghi pon noro' bhunga, pon noro' bhunga. Akomantan pon ètèma, akalambhi dhika bârâmana mèra, mèra. Cep molaè sapan è kalen-alen. Terteppa'na dhika jhudhuna. Sanajjhân bhâbhâkalan, terpadâ anèsèra èman. Saomor terta' asa'-pèsa'-pèsa'an. Saomorra terta' pèsa'-pèsa'an, ta' kèka' saori. Rajâ Langkana ayana rèko pon marèng-ngèrèng. Kalambhi dhika mèra adi, jhughân mawarsè ana' bulâ. Iyâ, bâs dhika na' atamba patot, bilâ iyâ bâs atamba patot ana' bulâ. Rowa Ka' Aksan Ayah Firdan, nyombang sakomplitan. Ka' Tola Asin Ayah Bayu, nyombang jhughân sakomplitan. Sè èkajhânjhi nèka pontoka Pak Sari'u, Pak Antu nèka pontoka. Nèka putra Lia, rowa Ka' Rere nyombang kendhel dhâduwâ', Ka' Rudi nyombang kendhel sèttong, Wak Mubar nyombang kendhel sèttong, sayang. Sè èkajhânjhi panèka pon tekka. Dhu, jhânjhina ta' parcoma sè penting antos Pak Sari'u. Ardianto nyombang kendhel dhâduwâ', Apri nyombang kendhel dhâduwâ'. Arassa sampèyan tanto arassa. Niyatta pon tekka, oh, rèng molja, Pak Sari'u, jhughân Pak Abdul. Ya. Tiga serangkai. Ayah Ulit, Ayah Nadias, Ayah Leronda, Pak Abu Ayah Dina. Jhât senneng, na', ngabâs dhika apangantan. Pajhât senneng polana èkoca' la bhâbhâkalan. Pajhât senneng sanajjhân ta' osa apacaran. Adhu rèng towa senneng ngabâs dhika kor ta' tokaran. Ana' bulâ Adianto jhughân ana' bulâ. Sanaos bhâbhâkalan, tor kantosa dhika tekka akabin. Du'aaghi sadhâjâ pon ngèrèng mojhi. Coma bhâi tor padâ bâgi samporna. Ka' Morawi majâri kendhel dhâduwâ' Ka' Sanang Pak Morawan. Wa' Sokarta amajâri kendhel sèttong. Abilo Ka' Sanang amajâri jhughân kendhel sèttong. Apri majâri kendhel sèttong. Rowa Gito majâri kendhel empa'. Wa' Bapa' Ripina sanonto pon ngèrèng jhughân. Tandhâna pon padâ senneng atè. Bilâ mara anèka tantona bhunga sè sabâlâ. Bilâ dhika anèka pon ajhâr-jhâjhâr. Asik, asik. Ka' Mas Roto sè ngoncang ma' idâ kendhel. Rifa'i majâri du kendhel sèttong, wa Asdawi majâri kendhel sèttong, rowa Tali majâri kendhel dhâduwâ', wa Suyono majâri ma' kendhel sèttong nadâ'. Fatmawati arowa pon marè ngèrèm. Nandhâ'aghi sanonto arassa senneng. Ngabâs dhiyâ sanonto pon apangantan Adiyanto. Sè sabellunna along-polong noro' bârâsè. Wa' Ka' Mata Hakim, rowa padâ dhungan aèna. Ka' Odi, Ka' Odi, wa' Ka' Siweng. Sè èkoca' calon karjâ aèna Wati. Putra Leo, Ka' Riwa' padâ apolong. Aya sè serrang alas, ghellâ' ngèrèm dhungan dâ'-adâ' aksa. Rowa Ka' Siweng, tantona nompangè tèngka. Akarjâ è dhâ-kendhel, tantona mè' kulâ. Sanonto sadhâjâ bâlâ pon along-polong. Ta' senneng ngangka' sarè, oh, Mbak Mas Niko sè bârâmma. Wa' Tola Hasin, jhughân rowa Ka' Ma' dhâri Amrosi, rowa Inul Ibnu, jhughân rowa Suwar Samukbar, wa' Darawi, Aswari jhughân Ridhawi Wahyu, rowa Tola Argiyanto jhughân Abdul. Terrossaghi patotok karè sakodhi. Ana' sè duwâ' anèka ajhâr-jhâjhâr. Semmar mèsem arowa sè tos-antosan. Mamat Situbâi arowa du pangadhâna. To, rowa Ka' Pirto pangamarè ngèrèm. Mon pèssèna, pèssèna pon ètarèma. Adiyanto Mawarsi, ta' padâ nyarè laèn. Karèng seppona, saomorra donasina. Ampon ècokobhâghi ka'dinto bisaos. Sèngghâna ka'dinto ta' èpaambu, sanaos samalem bhenteng ta' kèra ambu. Aropa'aghi pojhi sokkor, alhamdulillah. Niyat tabèpon hajhât dhâri sè molja Bapa' Sari'u jhughân Mas Kida. Ampon andhâddhiyâghi buktè kapèyarsa mongghu dâ' sadhâjâ la-bhâlâ tor ahli famili sè ampon aparèng du'a restu è bâkto sa'at malem mangkèn. Ressèpon Ka' Sari'u jhughân Ka' Addu. Ta' maghi sè bâdâ bâbâles namong iringan du'a jazakumullah khairul jaza. Mandhâr moghâ dhâddhiyâ tambâna amal mongghu dâ' Allah Rabbul Alamin. Saka'dinto dhâbuèpon Ka' Sari'o, Ka' Adu sakeluarga, anglèbâdhi dâ' bhâdhân kaulâ. Aropa'aghi sèttong pamojhi tor pandu'a dâri bhâdhân kaulâ sakanca putri Kedhâdhâs. Èyatorraghi mongghu dâ' ana' Adianto jhughân ana' Mawarsi. Sanaos dâlem kabâdâ'ân pabhâkalan, moghâ sampè'a kakabinan. Bismillahirrahmanirrahim. Kalabân nyebbhut asmana Allah sè sèfat Rahman Rahim. Moghâ ollèya barokah, moghâ ollèya syafaat dâri Sayyidina Rasul. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin sholatan tukthiru biha amwali wa ashabi wa auladi wa tilmidi wa atba'i wa atyafi wa tu'idu barokatiha alayya wa ala auladi wa ala ahli asri ya dzal jalali wal ikram. Sadaqallahul adzim. Èrassa'aghi cokop ghât ka'dinto bisaos acara pangesahan niyat tapèpon tèmang mantèn. Atas nama bhâdhân kaulâ kong-langkong sakanca putri Kedhâdhâs, sèngghâ bâdâ kasala'an tor kalopodhân, kakorangan tor katopalan, bhâdhân kaulâ sakanca anyo'ona sapora sè tadâ' bâtessèpon. Èakhiri sareng salam, wabillahi taufik wal hidayah, war ridha wal inayah. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kator mongghu dâ' panitia. Marghâna ka'dinto jhughân aropa'aghi kapotosan. Huh, coba napas.